Bula vinaka. Yes, this morning is very different. Baleta? Because they're changing the frequency and the live stream and the Facebook Live. Yeah. And very, very well, thank you to all the farmers. Yeah. Now, when the, you know that uca, eh? Yeah. Yeah. That thing in the morning, the tegu, tegu. Tegu. Yeah. All the farmers, lots of the farmers, they went out to do their farming because of the tegu. Yeah. When, not tegu na rabale, it's tegu. Yeah. The, what you call them? Yeah, the tegu. Right. Because they have to plant the thing, it can grow well. Right. Like the bele, the dalo, the cassava, and everything. Yeah. Guys from Lolobu will know well. Yeah, because the tegu is a very good tool in our body. Yeah. Correct. When you see some people, some children, when they want to walk, they want to be strong. Yeah, yeah. Or na gone sa qai vuli lako, they take their kids to walk on the tegu, on the grass in the morning. Oi. That will enable their knees to strong. Woo. To stand. To That's true. Strong. Oi. When we walk like that in the tegu, early in the morning. Okay. It causes them too, for the babies to sleep well on after breakfast. Oi. Mera dau vakayauyau na gone na mataka lailai. Likewise to the daddy too. Yeah. Daddy could moce last night. You can sleep well during the tegu. But don't do it. Don't do it. Yeah. Okay, vei kemuni na wekada, e rua na vakasama rau sa vakadewataka tiko na turaga ni Vanua Levu e rua. Rau sa dabe tiko ena mataka nikua, meda vakayagataka na tegu ni mataka. Io. Baleta na veivuke na kena malumu na yago. Qori. Tegu cagi bulabula, ena vukei keda ena tiko bulabula. Dua tale mada na exercise, ko na exercise ni noda bula ko na cegu. Io. Mo exercise taka nomu icegu. Right. So, na vei keda, noda icegu sa just up to our chest here. Ia. E dodonu me lako sara ina lomada, ina loma ni yagoda. Loma ni yagoda, qori. E na noda icegu. Go through everything inside you, eh? Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Io. Da vakavinavinaka vakalevu tiko na noda bula ni veisiga. Io. Thank you very much for your love. Io. Io. Without our purposefulness of being here, io, we without life in our extracurriculum. Isa. Yadra vinaka, yadra vinaka, kemuni na sema tiko mai na veitolili, yadra vinaka na LT1230. Na minivan mai Tonia, Nausori, Suva, yadra vinaka tamai Sai. Qori. Kemuni na sema tiko mai na veitolili ena basi. Io. Kece sara na basi ni Wailoku, sema tiko mai na mataka nikua. Io. Na basi ni George, na Shaw Bus, na Raiwaqa Bus, na DC's Bus, na Blue Bus, basi ni valenibula, Raiwaqa Bus, na Sese Bus. Io. Na kena checker rogo levu. Yadra vinaka Sunny Boy. Right. Hey, thank you so much, Sunny Boy, for tuning in. Likewise to the Who's? To the strong man, strong fella from Nauluvatu. Oh! Viliame Liqaqaqa, tuning into this morning. Jonathan Koro, to Viliame Liqaqaqa, miau. Vinaka vakalevu. Sione Makisele Opa, vakabula tale tu ga Lewa Kavika. Io. Yadra vinaka vei kemuni kei na vuvale dou sema toka mai qori. Mai Lutu, Wainibuka from Okaladi. Hey, this one. Good morning to all the Fijian gang working at the Auckland Airport this morning. Oh. Dou sa yadra, dou mata vinaka. One man too, I want to like to good morning to. Who's? This one is Tevita Yaloka. Egg. Egg. Oh, Egg, bula vinaka. Tevita Yaloka, qo tiko mai Baulevu. Yeah. To the family from Nasauvuki from Motoriki. Yadra vinaka, yadra vinaka, Tex, vinaka na veitokani na mataka nikua. O koya tauri sara mai Eroi mai Savusavu. O set. Dua siga keitou sa na qai lai voli Yaloka yani. Right. Eh, John Kumar, bula vinaka se. Yeah. John Kumar. Hey, this one, I don't know what happened to this one. What's wrong? Yeah. Viliame Liqaqa. Yeah. Lots of the time when he drive, yeah, when he take the wheels, yeah, in the road, he used to side like this, side like this, side like this. Who's? Maybe the yalo ni veikauwaitaki, eh? Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Wave to this one, yeah, wave to this one. E tu nona horn? Horn? Yeah, kece. If he go past, yeah, he look back. Oi, me coqa. O tamai Don mai Vatukoula, sa loloma bibi tu mai. Joe Rogovesu, vinaka vakalevu sara na weka, na vuni veitokani ena mataka vinaka nikua. Yeah. And also to the staff of Paradise Taveuni Security. Yeah. Isa. Nasoni Marika, Baker Attendance, o Storm, vakabibi tu ga vei Celia Umuti, and vakanuinui vinaka. Yeah. And this morning. To all the students going to school today, tuning in from the bus, qori, maybe the taxi or the minivan, and mataka nikua, ni yadra vinaka ragone, vakanuinui vinaka na nomuni gole qori, laki vakarorogo sara vakavinaka vei qasenivuli. Yeah. Okay, our story this morning. Oh, because lots of the students, they are very happy about the school, yeah, and lots of the kindergarten. Yeah. This is one master. Right. Master was teaching the kindergarten students. Yeah. And most of the time, yeah, they do the playing cards. Yeah, yeah. They do the cards, eh? Yeah. After they write their name, they learn the ABC, their one, two, three. Yeah. And sometimes, Master used to give them the toys. Yeah. Yani vakatatalo. Yeah. So then they can play the buses, the cars, the taxi, yeah, the doll, the bear, everything, yeah. And in the middle of the year, yeah, and master was thinking, I want to challenge this student. Who is the very, smart, very smartest. Yeah, the mind is very fastest. Io. Yeah. Smartest, eh? Yeah. Io. Smartest. And after that, master came and give them all the toys. Yeah. Yeah, yeah. One lunch break. Yeah. Give them all the toys and went to the blackboard, yeah, and draw one big door. Oi. One big door and sign it well. Yeah. And put one doorknob. Lock pad there. One, oi, lock pad, yeah. Yeah, the lock, eh? Padlock. Padlock, yeah, padlock. Me drawing-taka tu. Drawing, drawing. Yeah. Yeah. And after that, while these kindergarten students were playing with the toys and everything, their mind was all on the toys. Yeah. Yeah. And same time, master called them. Who? "Hey, students, yeah, come up. Oi. Come up. Who can open this door?" And pointed to the blackboard. Same time, all of them was running. Yeah. Running, some of them, they kick, they fight, they slap the door. Yeah. Ni ra gone lalai. Io, they try to, they push, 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 they try to, yeah, open the door. Yeah. And at the back, Jonathan was at the back. Yeah. Jonathan didn't want to mind them. Yeah. And Jonathan was laughing. Oi. Laughing, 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 and the more he laughs, the more he shut down. Yeah. The more he laughs, the more he empty. Empty, empty, yeah, io. Yeah, yeah, yeah. And he was laughing, and master was, look at the back. Hey! The master had something. Had something. Laughing. Had laughing. Yeah. Hey, all the students here, Jonathan laughing at the back. What's happened? Yeah. Jonathan, yeah, what's wrong with you? Why you don't want to come here to open the door? Yeah. And he was laughing, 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 yeah, and just sleep. Yeah. Lay down, lay down, lay down, laughing, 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 laughing. Yeah, yeah. And sometimes the master can hear the voice. Isa sini na botana sa musa na ketena. Isa musa ketena. Yeah. All the tears coming out. Yeah. Hey! Sa lai stomach tale tu o koya. Io. Jonathan, wait, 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 wait. And master went, yeah, take Jonathan up. Come on, come on, stand up, stand up. What happened? What happened? A rairai na gone. Io. All the kids were left the door, io, and they look at Jonathan. What happened? What happened? Yeah. No, master. Yeah. Master, and he was laughing again. Yeah. Master, yeah, you know what? Yeah, what? Why I am laughing? Yeah. Io, why are you laughing? No, master, I laughing at the student. Ra gone lialia kece qo. Io. Yeah. They want to open the door. Yeah. They didn't know. Yeah. The key inside my pocket. A tukuna o koya, master. Yeah, yeah. O ratou qo ratou mai dola tu na katuba. Yeah. Na key e tiko noqu taga. A, yawa sara na, yawa, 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 idea. Yawa sara na idea. Yawa, yawa. That's the smartest that we are, but the key is a duster to rub the board. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years this morning, and God bless us. A? Au kaya sa dua na ka na lasulasu sa sio vei rau na cauravou ni Vanua Levu e rua. Dau tukuna o Kuku, e Kuku Pio, e. E, vakabula tale vei Kuku Pio. Io. Tukuna o koya. Seni me tale o lasu, e. Me lasu lasa, e. Io. Me kua ni lasu, ni lasu ga lasu. Io, io, sa lasu. Lasu lasa se lasu kama? Lasu kama, io. Brisbane, vei Bima Rawa Okona. Io. Tinai Josh, bula vinaka, FNU vuli tu qo e Ba, Seini. Sa na, sa na vanua, e? Ya sa na vakasama na vanua. Io. He's very, very, very high educated. Liga qaqa. I think when in class 1, he can jump to class 8. Io, dina sara. Because of the mindset he was in. Io, but vakayagataka o koya na vakasama, e? Yes. Io. Scotland, Susana Sinivutu. Vakayagataka na bula, na veisiga na noda bula, vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Io. E? Io. So na ka vaka tiko ya. Sometimes when you drink grog, some of us lock, e? Okay, vaqo. Na raisi, na toa, na manivusi, e? Qori. Na manivusi e kania na toa. Kania na toa. Na toa e kania na raisi. Raisi. Vaka tiko ya. Qori. Ratou tiko mai sara ga dua, o cei vei ratou mai liu? Qori sara ga. Sega ni rawa ni lako dua na gauna, e? Io. Me rua, me rau lako vata dua na gauna, mo na saga. Qori. Kevaka me rua, e sa na luvu na waka. Io. Io, okay, okay. Na tukuna mada mo cei mada rawa ni liu. Liu. Au vei au, rawa ni liu mada ga o toa. Rawa ni lako yani, rau, isa. Rawa ni liu o toa. Lako manivusi vata kei raisi. Sega, me lako dua. Isa, e rua ga rawa ni vodo na waqa. Dua, dua ga. Dua ga. Dua ga. Io, cei qai lesu mai na waqa? Rogoca qo. O taukei ni waqa. Io, taukei ni waqa ga, vata kei dua vei ratou ya. Me kauta ga e dua. Io, mai. O yau, noqu vakasama o yau. Io. Kau o toa. Right. Lai biu. Right. Baleta manivusi e dredre ni kani raisi. Right. Oti ya lesu mai o koya. Io. Na gauna lesu mai kina, mai kauta na, kauti manivusi. Right. Kauti Manivusi yani. Kauti raisi. Au noqu vakasama me kauti Manivusi. Right. Mai, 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 tukuna mai, tukuna mai. Kauti Manivusi, lai drop taki Manivusi tai. Io. Pick taki Toa. Right. Poof. Kau mai Toa, mai drop, pick taki raisi, lai drop. Io. Lai suva siga mai pick o Toa. Oh, okay, okay. Donu. Ha? Donu vavinaka. E rawa ni vaya? E rawa ni vaya. Sa nomu rai Tade? Io, e noqu rai me liu o Toa. Io. Right. Liu o Toa, lai biu Sanadua. Biu tai, io. Io. Lesu mai me kau yani na Manivusi. Right. Io. Sega, lai kau yani na raisi. Right. Maka, kakua sa sese. Okay, na kau liu o dua vei rau ya, o Toa se o raisi. Io. Rau na meca. Io. E? Rau na meca. But, okay. Kevaka sa na kau o Toa, ko sa na lai biu Sanadua. Io. Okay, nomu vakasama ko Ratau, nomu vakasama Ratau. Okay. Kau o Toa lai biu Sanadua, lesu mai o koya. Lako mai o koya, mai kauta yani na Manivusi, io, kau lesu mai o Toa. Mai biu Sanadua o Toa, kau na raisi. Kau na raisi. O sa lesu tale mai qai mai kau na Toa. Qori sara ga. E? Kevaka ni na kauti Toa. Io. Lai biuta, kevaka ni kauti Manivusi, e? Io. Lai biuta o Toa ka ni raisi. Right. Kevaka me kauti raisi liu. Io. Manivusi ka ni Toa. Donu vavinaka. Io. Ia, so na ka vaya vei kemuni na wekada, sa vakavinavinaka tiko vei Varisiko, o Kona, vaka kina vei Faith. Tamai Ata Faith, yadra vinaka. Isa, o, bula vinaka, bula vinaka, e tuvuna. Io. Sautini, bula vinaka, Varisiko Sautini, Waiyavi, Lautoka, dou bula vinaka mai na yasayasa vaka-Ra. Qori. Veitokani na mataka nikua, ena vuku ni veitokani, ena veitolo gaunisala, yadra vinaka. Marama ni Tabua, mai Melbourne, mai Australia. Timothy Serukalou, yadra vinaka. Vakabibi tiko vei tavale Demesi ena mataka nikua. O, bula vinaka, o tina tavale. Gian, bula vinaka, o Nate vata kei Gian Moala mai Veilawa. Oi. E Beqa, Moala Nate kei Gian Moala mai Vale i Lawa, mai Beqa. E Maranadi, qori gone ni Lomai, gone vuku. Dina taucoko. Nathaniel Vakarau, yadra vinaka. Right. Keitou vei keitou sa cava, vakavinavinaka, like, heart-taka, share-taka noda live. Ena mataka vinaka nikua na itokani. Ei, o Kurumudu qo. Turaga tani qo. Demesi. Kalougata ni moce.